سوکران برخی از محله های شهر کونه در شمال توجکستان ادعا دارند که چندین نفته اخیر افراد سیاپوش و, و شبه آور تلاش واره شدن به خانه را میکنند. مقامات محلی وجود چونین حالت را تزدیق و رد نمی ولی سوکران در شبکه های اجتماعی نواره دوربینهای نظارتی را نشر کردند که در آنها افراد نقاپوش دیده می شود. شب 11 یونی سال 2024 شخص سیاپوش و, و شبه در حوالی اولی مقصود فو در مرکز شهر کونه بودم مشاهده شده است به نخلی اونا آدم نوشنوس کوشش نزدیک شدن به سوی خونه را میکرد ولی این حالت را پیش گیری کردند از این حالت به مقامات خبر دادند ولی هنوز کسی بازداشت نشده است در دو ماه افراد نوشنوس عضو چند خانواده در کونه را کشتند و حالا ساکنان از پیدا شدن نقابداران سخت ترسیدند ساکنان دیگر محله های аз дубора рух додани чунин ҳодиса нигаронанд маҳсуда қодирова сокини шаҳри конибодо мегӯяд шаб вақте ниқобдор талоши ворид шуданд ба хонаашонро кард ба идораи шӯъбаи вазорати корҳои дохила занг заданд вале пулис як соат пас расид ба милисаҳо гуфтем ки чаро дер кардед гуфтанд ки ду рӯз боз муроҷиат бисёр аст даромада ҳама ҷоро диданд баъд боз касе онҳоро ҷеғ зад ки рафтанд вайро қапидан дар кор аст мо метарсем намедонем иншаб чӣ хел хуб меравем гуфт ӯ дар минтақаҳои дигари шаҳри конибодом вазъ аз инҳам бадтар ба назар мерасад сокинон мегӯянд ки барои бехатариву муҳофизати худ чора меандешанд дар хонаводаи собировҳо ҳамвазъ чунин аст чандин моли охир оромӣ надоранд ва досу болға болои сарашон хуб мераванд ин ҳам дар ҳолест ки чандин ҳавлиҳо дар конибодом беодаму қулфзада кӯчаҳо холӣ ва чанде аз хонаводаҳо моътам доранд танҳо аз оғози ҳамин сол дасти кам чанд нафари аз панҷ хонавода кушта шуданд ва ба гуфтаи сокинон кушторҳо ба ҳамин монанданд онҳо талаб доранд ки мақомот бояд вазъиятро муътадил созанд ашуралӣ собиров сокини шаҳри конибодом пешниҳод дорад ки шабҳо дар маҳаллаву сарбозонро навбатдор гузоранд кушторҳои пайдарпай ва пайдо шудани шахсони шӯбаовар дар назди хонаву اولیغوی ساکنان محله و شهر کونی بودم در حال است که مقامات انتظامی و امنیتی در این باره شر و توضیح نمی این وضع بسیاری از خانواده ها و پیوندان آنها را که در مواجرت منتی قرار دارند نگران کرده است. آنها و ساکنان این منطقه خوش دارند که مقامات عملان این حمله ها را هرچی زودتر افشا و بزداش کنند.